Ağastırayık ortada bugün kizet Şimkent. Көктем көкөмүзгө да асир этип атыр. Кеш шарык отандаштар. Оо, мына мереке кутту болсун. Жогорку лига. Да бага. Эй, он кыйын иш билиш жогун. Туура алдыңнан ушуп өтүп келеткиңиз деп, бля, десин. Oynamadın ha? Tarif bedi. Pensiye aldınız mı? Ya ya aldım o. Alıp duru pensiye tüsüp duru. Atan ayta sal. Jay sen. Ma, telefon kutuş mu lan? Bale buldun. Ya telefon demek işte. Telefon deyken bale buldu ya. Ne için? Ya bir Instagram'a kırıp, bir kız ben tanısıp, sözümüz jarasıp, bir üylenip, bala şağalı bolup, Kazak'tın sanın köbetin desem, megabayt jok. Ey, sağan bükül alemnin wifi'n berse de işkim temeytin sayıqtı osan. Ey, mınanı dayınıkta mın ret körünür osunder. Үйтіп ойнатпа қойсыңдаршы жайдарманшы деген сайын. Ертең ей, бит ұрбая бер, премьеркеде үйтіп тұрмаңдар. Жоқ, Құдай сақтасын, өз басына кетіп. Ей, маған неғып жағып жатсың, өзіңе жақсы айналайын. Ей, іштеп алмайды әже, түртіп деп жатсың. Ей, болды. Өң кей, басын ешік төгіп беріп кеткендер жинап қойдың маған. Дұрыс па көке? Иә, иә, дұрыс қой. Екі жыл болды ғой, ешік қызыл кітапқа енді ғой. Siz de oğuzlarını koyak bayağından deseniz. Ey, dırsla oynanlar, Joğarı Liga, tağırıp kanday bugün. Bizden vaxt. Dəl sizden vaxt emes. Bizden vaxt deyip dur. Mına bir 95 ben 2000 şılıkların vaxtı gaz. Jastarın vaxt. E sender mi yedip, kər kər deyip, şep tete verin mendere. O da eken barıp, men ar sözüme zastavi tete verin mendere. Ben əl jaspın. Ey, jaspın deyip koyat. Ey, özü 13 ben 18 jas arası jas öspürüm. 18 ben 25 yer jigit. 25'ten arğan yeresek adam ol. Uuu, mını, yeresek adamsın sen. Sen tırsın ba, yer yesek degen de. On böl, böl aytpa koysa yesedik koy. Solsın sen, sen tırsın. Sen özün ağıldım deyip atsın ba? En sonday bop durgan da. Ey, ek-ekin osta kança bulad al. Kumay, ne айтып отырсың? Эй, көрдіңдер ме, ағылшылар білмейді, 2-2-нің осы қанша болатынын. Эй, 2-2-нің осы қанша болады? 4 болады ғой. Дұрыс. Үйтіп жазып алады, не себеп емес еді ғой. Көрсетші қан, не жазып алғансың? Шыққанда белейм дейді. Одан кейін тақырып дейді. 2-2-нің қосам дейді. Мазьол дейді. Саясат дейді. Бүкіл сценарийдің бәрі сенің қолыңда екен ғой. Абузада. Ей, тоқтат. Ей, не істеп жатсыңдар сендер? Ей, ертең биті көріп кеткенде бірдеңе айту керек шығар. Ей, олар өздері ақтап алады айтатын нәрсе. Ей, саясат туралы айтсаңдар, саясат. Мынау кәдімгі қасымызға келіп айтып кете беретін болыпты ғой. Кім ол? Әзіл жазатын жігіт қой бізге. Ей, дұрыс айтады, саясат туралы айтайық. Оо, бірінші сөзің құтты болсын. Шымкентке қайтқаннан кейін жуасың. Ей, шынында Нұрбек, басқа командаларға қарасаң кәдімгі әуесің келеді. Ей, мына әділқазы алқаларына саяси әңгімелерді айтып, жоғары балап кетеді. Ей, біз де айта аламыз ғой, айтайық та. Саған керегі саясат па? Иә.
Adam жаурағанда қарын ашады, мәсәлән. Ой-ой, о не саясат он? Адам тоңып жаурағанда қарын ашады. Табиғаттың заңдылығы ғой деген. Жоқ-жоқ. Саясаттың бәрі осы жерде. Ей, мынау саясатта жүрген ағаларымыз көзге түсіп, өсіп Астанаға келеді. Астана суық. Жаурай, жаураған адам қарын ашады. Қарын ашқан адам не істейді? Жит. Рас қой. Нан жит. Иә. Не дейміз енді оларға? Ас болсын дейміз енді. Мынау жалпы биліктегілерге кішігірім өзімнің атынан ұсыныс. Мен қолдай ма, қолдамай ма өздері біледі. Сол биліктегі ағаларымызды Шымкентке қарай жіберіңіздер. Бізде ыстық. Ары кетсе шөл дейді бізде. Біздің Шымкенттің ыстығы ананы бір орында отырғызбайды. Қимылдат жүреді. Одан кейін еліміз көргендеп. Дамуха. А? Қолың номерін қақтың алдың? Жақсы. Сіздермен бірге болған академик Әбдімұса Қуатбеков атындағы Халықтар достық университеті. Бүгін кезе рахмет.